Minu käest küsitakse väga tihti, kuidas kasutada kolmesteeviat. Kõigepealt võtad kolmesteevia lahti ja valed kõik võimalikud suhkrutoosid täis. Minul on neid suuremaid ja väiksemaid ja portselaanist ja savist. Ja siis on ka väike soolatoos ja erinevate lusikate suurused, kus on hästi pisiksed lusikad. Mul on umbes see lusikas on 0,2 grammi ja kui ma panen selle sisse, siis niimoodi raputan laiali. Ja võtab mõni sekund aega, kuni ta sulandub, siis segad ja tee ongi magustatud. Läheb, nii vähe läheb, see läheb 12 korda vähem, kuna golden stevia on väga magus. Ja kuidas nüüd toidu sisse panna? On võimalik panna seda niimoodi sõelasest või siis kuni 1 gramm lusikaga, mis on pool teelusikad ja siis valad selle toidu sisse niimoodi, raputad, läheb ta paremini, läheb laiali. Ja sekundub paremini. Ja sa kasutad tegelikult seda ainult pool grammi